Уайтагъд фыдбылызы бынатмӕ ӕрбалӕууын ӕмӕ хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын. Абон ӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ архайдтой сӕрмагонд ахуырты Суворовы номыл училищейы. Ирвӕзынгӕнджытӕ цалдӕр минутмӕ дасрамӕ рахуыдтой ахуырдзауты. Зындӕр уыд, бӕстыхайы сӕр чи баззад, уыдоны бынмӕ ӕрхонын. Ирвӕзынгӕнджытӕ размӕвӕрд хӕстӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ хи куыд равдыстой, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Мӕн хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ Суворовы номыл училищейы ӕрцыд зынгсирвӕзт. Арт апарахат 105 квадратон метрыл. Бӕстыхайы ӕдас ранмӕ рахуыдтой 430 адӕймаджы. Ӕвирхъау цаумӕ ӕвӕстиатӕй ратагъд кодтой ирвӕзынгӕнджытӕ, зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕмӕ тагъд медицинон ӕххуысы къареттӕ. Хъуамӕ арӕвдз уой 40 секундмӕ. Цалдӕр минутмӕ зынгхуыссынгӕнӕн 11 къорды тох кӕнынц артимӕ. Алы экипажы дӕр ӕртӕйӕ ӕхсӕз адӕймаджы онг афтӕмӕй. Иу хӕдтулгӕйы ис ӕхсӕрдӕс зынгхуыссынгӕнӕн дысы. Сӕ алы фезмӕлд дӕр раст ӕмӕ цырд. Зынгхуыссынгӕнджытӕ кӕрӕдзийы цӕстӕнгасӕй ӕмбарынц. Ӕххуыс сын сты, нырыккон домӕнтӕн дзуапп цы кусӕнгӕрзтӕ дӕттынц, уыдон. Бӕстыхайы сӕрмӕ баззад ноджы фондз адӕймаджы. Арты комӕй ратонынмӕ сыл архайынц ирвӕзынгӕнджытӕ. Сӕ размӕ зын хӕсӕвӕрд ис, уӕлдайдӕр та уӕлӕдарӕсыл уӕззау кусӕнгӕрзтӕ ауыгъд куы уа, уӕд. Фӕлӕ ирвӕзынгӕнджыты хорз цӕттӕдзинады руаджы хъыгдӕрд баййафджыты ӕдас ранмӕ рахуыдтой, бакодтой сын хъӕугӕ ӕххуыс. Объект у нас новый. Объект ног у, нӕ тыхтӕ ӕмӕ техникӕ ӕрбамбырд кодтам ӕппӕты уӕлдӕр къӕпхӕны нымад зынгсирвӕзтмӕ, ӕртыккаг номырмӕ. Ӕппӕт хайӕдты дӕр бынатмӕ афойнадыл ӕрбахӕццӕ сты. Сӕ размӕ сын цы хӕстӕ сӕвӕрдтам, уыдон бӕстонӕй сӕххӕст кодтой, фӕткхӕлдтытӕ нӕ фӕнысан кодтам. Ахуыртӕм сӕ хъус дардта Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сӕйраг управленийы разамынд. Тренировкӕ у цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты иу хай. Ахӕм хуызы сбӕрӕг кӕнӕн ис специалистты ӕмӕ техникӕйы цӕттӕдзинад. Цели учения достигнуты. Ахуырты рӕстӕг нӕ размӕ цы хӕс сӕвӕрдтам, уый бӕстонӕй сӕххӕст кодтам. Ныртӕккӕ мадзӕлттыл лыстӕгдӕр ӕрдзурдзыстӕм, хатдзӕгтӕ скӕндзыстӕм. Зынгхуыссынгӕнӕн гарнизоны разамынд иууылдӕр уыд бынаты. Уыдонимӕ фембӕлдзыстӕм, фарстатӕ фӕнысан кӕндзыстӕм. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ахуырты архайдтой 70 адӕймаджы. Уыимӕ ма дзуапдӕттӕг ведомствоты специалисттӕ, се хсӕн Газпром, мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георги, Хуыбиаты Хъазыбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.